Schola est Schola Romana. Parva est Schola Romana, sed magna est Schola Americana. Schola Romana januam non habet, quod schola est aperta. Antiqua schola fenestram non habet, quod schola non est tecta. Antiqua schola mensam non habet. Schola Americana mensam magnam habet. Schola antiqua magistram Americanam delectat. Schola Romana Juliam et Corneliam delectat. Cur schola antiqua magistram Americanam delectat. Schola antiqua magistram Americanam delectat, quod schola est aperta.